No, także ja jestem Niklaus, to jest Krew i Wino. Kontynuujemy przygodę. To Szukamy Juzia. co właściwie dzieje się w mieście? Leje się krew. Tajuśku. Musimy się śpieszyć. Spokojnie, w krainie bajek czas płynie inaczej. Możemy tu siedzieć i tydzień, a na zewnątrz minie tylko kilka minut. Zatrute jabłko, kurde. Gdzieś to było. Kraina grzybów Vol 2.0. Uważaj, What the fuck? No. Dzięki Niezbyt sympatyczne te skrzaty. regeneracji zdrowia od miecza nie ubyło ani trochę. Takimi jak ty. HP. Ale tu ładnie, łoje. Patrzcie. O, jednorożce! Łojerona. Łapmy je, to nie trzeba będzie wszędzie łazić na piechotę. Oje. Różowego. Normalnie jak na Śląsku. Smała. Fajne uczucie, co? Przypomina mi o dzieciństwie. Nie zgoła oczywiście. Możesz rozwinąć? Wolałbym nie. A, bo on Odpocznij. kurde na jednorożcu Tintyn. Ha. Czytałem to wiem. Józio! Ej, co te wilki takie mocne są? No! Narobiłem dobry młyn. Spokojnie. Już po wszystkim. Wcale nie! Tam jest jeszcze jeden wilk! Za tobą! Nie przejmuj się, on zawsze kłamie. Ale jajcarz. To ten chłopiec, który ciągle krzyczał, że idą wilki, aż ludzie przestali mu wierzyć. Ten sam. Słuchaj, mały. Jaś mówił, że wiesz, co się stało z jego 3 fasolkami. Wcale, że nie wiem! A w ogóle to uwaga na wilki! To będzie ciekawa rozmowa. No dobra, do rzeczy. Załóżmy przez chwilę, że jednak wiesz, co się stało z czerwoną fasolką. Jaki ryży, czyli kłamie, a By być. nie O, przypadek. na pewno nikt jej nie połknął! O, nie, nie, nie! Na pewno nie! Oczywiście, ale gdyby, to kim byłby ten nikt, co jej nie połknął? Człowiekiem! Najbardziej ludzkim człowiekiem! W całej bajkowej krainie! Ludzie! Wilki! Chodu! Co za mały gnój rudy. Na pewno nie słyszałeś, co się stało z niebieską fasolką? Może jednak sobie przypomnisz. Podobno leży gdzieś tam, w szczerym polu. Tak po prostu? I nikt jej nie pilnuje? Nikt. 3 razy nikt. Na pomoc! Wilki! Jesteś pewien, że zupełnie nic nie wiesz o żółtej fasolce? Jest gdzieś bardzo, ale to naprawdę bardzo głęboko. Właściwie to całkiem pod ziemią. I kto ją ma? Łysy parobek, który wcale, ale to wcale na nikogo nie czeka. W ogóle. Ludzie! Wilki! Jeszcze słowo o wilkach, a pokroję cię na kawałki i skarmię nimi ryby, rozumiesz? Ej, ta gra normalnie w człowieku buduje
Niezdrowie, niezdrowe, niezdrowe, negatywne odczucia co do rudych, bo tu rudy jest mały, wredny, kłamie i irytuje. I jest rudy. No dobra, pora na nas. Uważajcie na wilki! Trudny rozmówca. Bo ja wiem. Wystarczy wziąć poprawkę na to, że zawsze kłamie. A właściwie mówi przeciwieństwo prawdy. To gdzie teraz? Nie jestem pewna. Więc po prostu odwiedźmy pozostałe bajki. Przynajmniej te najważniejsze. Może wtedy wskazówki Józia nabiorą sensu. Nie ma tego znowu tak dużo. Realistyczne. Czerwony kapturek, 3 świnki, złotowłosa i 3 niedźwiadki, długowłosa i dziewczynka z krzesiwami. No dobra, Zapałkami. to do roboty. Taki młody. Taki młody, a już rudy. To jest tragiczna historia. Jaki ja mam pancerz zepsuty. A czemu? A jak to? A cymus to? A po jakiemuż to? Muszę sobie naprawić. W ogóle, czy ja bym mógł sobie zrobić to tutaj, o? Nie mam czerwonych mutagenów, ale ja je chyba mogę zrobić? Jakoś? To są 3 większe mutageny. Aha! Zaraz, a tam potrzeba jakich mutagenów? Większych właśnie. Mhm. Czyli tych. LOL? Większy czerwony wytłumaczcie, o co chodzi. Większy czerwony mutagen. Tego nie mogę, a tego mogę. To czym one się różnią od siebie? Bo te są na takim tle żółtym, a te są... To ten jest jakiś słabszy, tak? Czy coś takiego? Bo nie ogarniam. Kuwety. Ale to powinno zaskoczyć i na te chyba, nie? Przepisem i statami. No to dobra. 1, 2. Kurde, i akurat mi brakuje jednego. Jaki fail. Brakuje mi jednego, żeby sobie to zrobić. 1 czerwony mutagenik. Ale mogę se zrobić mały. Ej, za mało. A ten mogę przecież. O! O! I jest superancko. Dobra. I robimy. Tylko czekajcie. Zadaję 25 bazen, pozostaje żeby 25. Każdy śmiertelny czas po rozczłonkowaniu przeciwnika. No to ja wolę to. Ale mam teraz 1 plac więcej i mógłbym sobie coś tutaj załadować. Czekajcie, 2, 4, 5. 5, z tych mam wszystkie. A tutaj mógłbym na przykład sobie dać strumień ognia choćby. A nie, bo to muszę w czerwone. O jerona. Muszę wbić poziom zaś następny. Za 2000 punktów, żeby coś tu dać. Dobra. To się zrobi. Z czasem. Niebywałe. Musiałaś uwielbiać to miejsce, co? 4 lista początku. koniczyny, ale jaja. Ale dzieci szybko się nudzą. Nawet herbatka z księżniczkami w końcu staje się rutyną. I co wtedy? Wymyślałam nowe zabawy. Na przykład, Ej. co się stanie, kiedy każę złotej rybce To jest Emir? wejść na brzeg? Nie. Nilfgaardzki cesarz Aha! przyszedł się pochwalić To jest nowym król, co szefem. jest nagi.
Co gadali, król jest nagi, a on nie wie, że jest nagi. Tak to było. Ej, jest tu płotka? Znaczy jest... taka inna płotka. Idziemy robić. Z tych zwykłych slotów możesz przełożyć czerwone umiejętności do nowych. Szybciej, ty! Tak, ale Właśnie. mi zależy, żeby sobie, Dałyby się im imiona! żeby sobie Mój się będzie dołożyć nazywać coś. Anyżek! Dobra, to moja się będzie nazywał Płotka. Dobre miano, nie? Nie, Geralt, nie złaś. Obkrążyłem konia, wszelki wypadek. O kurde. No, ej! No. Porobiwszy. Kurde, jednorożce nie rozbiegać się. Do szeregu równaj. A, skręty padł. Dziewczynka z zapałkami. Z krzesiwami. Papieroska, tabaki, może działeczkę fistechu. Jak będzie? Przypomnij, z jakiej jesteś bajki? Kiedyś sprzedawałam krzesiwa, ale wiecie jak to jest. Interes szedł słabo, więc zmieniłam branżę. A wam czego trzeba, kochani? No mówcie, śmiało. Magicznych fasolek. Masz jakieś? O ile to nie jest nazwa jakichś prochów, to nie bardzo. Ale może chcesz... Hej, skąd masz tę wstążkę? Ona jest moja. Tak? To czemu leżała w krzakach? Znalezione, niekradzione, rybko. LOL. Wytłumaczysz mi, o co chodzi z tą wstążką? Nie ma o czym mówić. Dostałam ją od Artoriusa Vigo, jak byłam mała. Miała mnie chronić przed złem. Jak widać, niezbyt się sprawdziła, bo skończyłam, jak skończyłam. A jednak ci na niej zależy. Jakby to powiedzieć, nie mam zbyt wielu pamiątek z dzieciństwa. A ta wstążka przypomina mi stare, dobre czasy, kiedy byłam kimś innym. Jakie ona ma spojrzenie. Kochani, pójdźcie z tymi zwierzeniami gdzieś indziej, Straszycie mi klientów. Ale tu nie ma nikogo. Może jednak oddałabyś Janie tę wstążkę? Za darmo? To ja daję pierwszą działkę, żeby potem wracali. A, A za wszystko inne każę sobie płacić. Takie są zasady. these are the Nawet rules. jak ładnie poproszę. Jak ładnie poprosisz, to możemy o nią zagrać w karty. Nie. Ja ci zapłacę, ja wolę nie grać w karty. Dobrze. Zapłacę za tę wstążkę. Tyle wystarczy? Wystarczy. No, a teraz spadajcie. Jak Winta ogarnia mnie jak HS-a. A to powinno o czymś świadczyć. No dobra, mów. Ale co? Czego chcesz w zamian? Bo przecież nie zrobiłeś tego Coś mi chodzi po głowie, ale nie powiem. Niczego nie chcę w zamian. Nie, to nie o to mi Ja- chodziło. Dzięki. A kurde, zaśmiech był. A jak u kobiety zaśmiech, to znaczy, że... No, że się cieszy. Koziołek. Matołek? Tam była tablica jeszcze ogłoszeniowa. A! Kot w butach sam łazi. Zlecenie od gęsi. To coś nowego.
Naprawdę gę. będziesz się tym teraz zajmował? Prawdziwy wiedźmin nie powinien zostawiać drobiu w potrzebie. Kurde, robię wszystkie tutaj zadania. Będę przykładny. I dokładny. Ło. A powalczę. Eks będzie. Ej, a w ogóle ja miałem jeszcze trofeum jedno inne, nie? Trofeum z Goliat... albo nie. Coś mi się omyliło. O! Ej, muszę aż wejrzeć tutaj, bo... Co to jest za... miejsce? Co, tu można wejść? Chyba niekoniecznie. Wiedźmin. No, Cześć, Geralt. no siema. A, zamknięte. Jedź, Płotka! Jedź, Płotka. O, to domki świnek, kojarzysz, nie? Były sobie świnki trzy. Wygląda na to, że wilk zdmuchnął już im domek ze słomy i drewna. Został murowany. To Kazimierz... Powinniśmy tam zajrzeć. Pamiętasz, co mówił Józio? Jedna z fasolek leży w szczerym polu i pilnuje jej 3 razy nikt. Tak, to może być to. Ten dom postawili za Kazimierza Wielkiego, bo jest murowany, nie? A Kazimierz Wielki zostawił... Szturchaj mnie, tylko szukaj fasole. znalazł te... no wiecie... drewniane... zostawił murowane. O kurwa! What the fuck? Nie spodobało im się Ja to. pierdzielę. Cóżem uczynił? Ja pierdzielę, ale mi wyjeba... Ej. Te... świnki mocne są. Kurde, nawet bym powiedział za mocne. Levolution. No. Pobiły mnie świnie, no głupio mi jest. Niklaus defeated by the pigs. Ale one mają kurde 47 level i są mocne. Wyjebambo. Bekon samobieżny. Co za wieprze, no co za wieprze. O, to domki świnek, kojarzysz, nie? No, kojarzę. Wygląda na to, że wilk zdmuchnął już im domek ze słomy i drewna. Został. Powinniśmy tam zajrzeć. Pamiętasz, co mówił Józio? Jedna z fasolek leży w szczerym polu. Pilnuje jej 3 razy Nie nikt. spodobało im się. Przeszła ci ochota? Mi już przeszła, szczerze mówiąc. Ta się wykopyrtła. Trzeba robić uniki. Tak po świńsku. Czajcie?
Geralt ma problem z dobiegiem. Jezus. No nie, ja nie mogę kolcnąć od wieprzy. O! Magiczny pył miały. O, jaka homopropaganda. Jest fasolka! Hurra! Zły wiedźmin chuchał, dmuchał i proszę, mamy fasolkę. Niemożliwe. Co niemożliwe. To ty masz poczucie humoru? Szczątkowe, ale tak, mam. No proszę, człowiek niespodzianka. Co tam jeszcze kryjesz w zanadrzu? Na przykład całkiem nieźle śpiewam. O pannach z Wikowaru, rzecz jasna. Ale to może innym razem. No dobra, my tu gadu, a robota. To były... She wants a Szukamy dalej. Tak, ale jakiś miała dziwny taki wyraz twarzy, taki... Commotion. I co? Podoba ci się tu? Nie, Nie podoba mi się tu, ale ja muszę zrobić questa... Ej, zaś mi się zdupcał miecz. Za szybko. w ogóle nie lubię magii, iluzji, portali i tak dalej. Zawodne to wszystko. Geralt wierzy Kawalec tylko starej daty, co? w ostre oszcze miecza. Nic więcej. Zajebmy sobie. Pióro złamane. Doszło do walki. Poszukaj calineczki, spokojnie, wszystko tu będziemy pomału robili. Pióro złamane. Doszło do walki. Geralt, to już wiemy. Ciekawe co powiem. Obstawiam, pióro złamane, doszło do walki. Już nie chcę nawet patrzeć. Wierzę. Gęś musiała mocno bić skrzydłami. Albo ktoś ją skupił. Uważaj, szafy! Kurdyna. Gdzie dalej idą te pierza? Kurde, jak gorko jest, normalnie nie idzie. Ja muszę sobie zrobić klimatyzację tutaj, jakiś wiatrak zamontować. Czy coś, bo to jest makabra. Przepraszam. Jak tam mecz? 0-0. Dobrze, nasi górą. Ej, patrz, tam między drzewami. Jakiś obóz, czy coś? Wstążkę już mam. Ale wystrzegajcie się spoilerów, proszę was. Proszę i ostrzegam. Szlak by to trafił. Room size. A jaka pisownia dziwna, jakaś niemiecka. LOL, ale wali. Ała! Kurwiu mały. Ależ zawzięte bydle!
klatce ją trzymali? Lepsze jaja złoży na wolnym wybiegu. Mam go. No nic. Gdzie klucz? Kaj kluc. Dobrze, że wywiesiłaś to zlecenie. Inaczej bym cię tu chyba nie znalazł. A no tak. LOL zniesła jajo z mosiądzu. Patrz! Złożyła dla ciebie złote jajo. To jest mosiądz, Żeby kobieto. wszyscy zleceniodawcy byli tacy hojni. Co prawda wolałbym magiczną Lol, fasolkę. ale nie złote będę. jajo. No dobra. Spoko sprawa. Nie powiem. Złoto jest teraz w Naprawdę cenie. przyjechałeś tu aż z północy z powodu zlecenia na bestię? Taka praca. Nie wierzę. Tako praca. Musiało być coś jeszcze. W sumie spędziłem kiedy... Zaś muszę sobie naprawić. Jak to się psuje gipko. Ło! Ej, co to są za questy? Skąd tyle mi się tutaj zadań nagle porobiło? Ja pierdzielę. Skąd tego tutaj jest tyle? Ja to mogę teraz zrobić w ogóle? w Beauclair kilka beztroskich miesięcy. Może dlatego mnie tu ciągnęło. Nie, no nie mogę pewnie. Ale musiał z tego świata wyjść. One są już nieaktualne. Kurde, to zdupiłem. No Ale ja nie wiedziałem, że ich jeśli raz skąd się... odwiedzisz to sam, zawsze będziesz chciał wrócić. Jerona. To udupczyłem trochę. Dobra, jedziemy i po drodze coś tu się pewnie znajdzie jeszcze innego. Where is my koń? My koń is amazing. A w ogóle wiecie jak mi tu FPS-y spadły? Masakrycznie, nie wiem czemu. Jest tak dużo Odpocznij. rzeczy, czy co? A ty co? Zwolnij, płotka. Aha. Myślałem, że się dosiądzie, ale nie, to nie. Wolniej. Hej! Olśniewające, prawda? Moje nowe szaty są wprost olśniewające. Zły wilk, jaki straszny. Słuchaj no, możemy porozmawiać... Ciszej, kurwa, moja głowa. Słowo daję, ostatni raz piłem z Rumcajsa. Ja pierdzielę. O, Siana, kopelat, trochę się zmieniłaś. A ty nic a nic, zły wilku. Tylko chyba wpadłeś w złe towarzystwo. A z kim niby mam pić? Z Salineczką? Jeden kieliszek i leży pod stołem. No, czego chcecie? Ten remis nasi nie wygrali. No prawie jakby wygrali. Zawsze możesz napić się z nami. Co teraz? Daj spokój, mam takiego kaca, że ledwo stoję. Wiesz co mówią? Klin klinem. Nie mam mowy, a co ci się tak na picie zebrało? Chcesz zalać jakieś smutki? Nie chcę być wścibski, ale na moje oko nie wyglądasz zbyt księżniczkowato. Wydziedziczyli mnie. Wygnani. Takie tam rodzinne niesnaski. Szukamy magicznych fasolek. Widziałeś może? Dostałem jedną na przechowanie, ale Gdzie ona jest? Mów! nie tak głośno. Mogę głośniej. Mogę też sięgnąć po inne środki perswazji. No jasne, a ta już z groźbami.
Cała siana. Słuchaj, ja tu jestem od tego, żeby odgrywać bajkę. Chcesz się bawić, proszę bardzo. Ale to nie będzie takie łatwe, bo tak się składa, że czerwonego kapturka trafił szlak. Że co? Tyle razy rozcinali mi brzuch, zaszywali mi w nim kamienie, topili, że jak zostawiliście nas samych sobie, postanowiłem odwdzięczyć się tej małej zołzie, pięknym za nadobne. Czerwony kapturek leży na dnie studni, razem z myśliwym. W związku z tym nie możemy się bawić, a ja nie mam obowiązku z tobą rozmawiać o fasolce, ani o czymkolwiek innym. Więc daj mi spokój. Won! No, przynajmniej się ciulać nie musimy, jak to przeważnie się działo. Jakiś nerwowy ten wilk. Ja tam mu się nie dziwię. Pomyśl tylko. Został obsadzony w roli złej postaci, choć wcale tego nie chciał. Choć wcale nie miał na to ochoty. Pieski los, mówię ci. To co teraz? Nie bój się już, ja się z nim pobawię. Tylko potrzebuję tego kapturka. W sensie elementu ubioru, nie trupa dziewczynki. Taką miałem nadzieję. Chciałeś mi pomóc uciec, to proszę, wykaż się. Wskocz do studni i go wyłów. No ruchy, ruchy! No dobra. Czas skoczyć do studni. Nie jestem przekonany, ale skaczę. Faktycznie leżą, ej. Nie klał się jakiś ty spokojny, a mam się nerwować czymś, czy o co chodzi? Bo nie rozumiem. Świetna woda. O, woda tu jest... No dobra. Myślałem o zakładach, myślałem, ale boję się, że będę przegrywał. Dobra, musimy się wrócić. Jednakowóż. Ej, jak Geralt płynie pod wodą i jest ten taki dźwięk takich bąbelków jakby w uszach, to kurde... A tam miałem wypłynąć, dobrze przecież było, jerona. Sorry. Faktycznie. Jak połów? Udany. Patrz, co mam. Nie twój rozmiar. Ja go wezmę. Ładnie mi? No. Ładnie. Czy mam gdzieś moje ustawienia OBS-a? Nie. Nie mam nigdzie ich. Bardzo ładnie. Mi się podoba. Tak. Całkiem, muszę powiedzieć. Wracajmy do złego wilka. Kurde, już myślałem... Wcielisz się w rolę wnusi? A ty w myśliwego. Gonna be good. It's gonna be good. Znowu wy?
Mówiłem chyba wyraźnie, że nie będę z wami gadał bez czerwonego kapturka. Nic nie szkodzi. Siana zajmie jego miejsce. Co? No, nie mogę wam zabronić. Więc... Wnusiu, podejdź no tu bliżej. Ale babciu, czemu masz takie wielkie oczy? Żeby cię lepiej widzieć, kochanie. A czemu masz takie wielkie ręce? Żebym cię mogła całą objąć, wnusiu. A czemu masz takie wielkie zęby? Żeby cię łatwiej zjeść. Ciulamy się! LOL! Myślałem seryjnie, że pójdzie tym razem dobrze. O, młynek! Po wszystkiemu. Pamiętasz, co Józio mówił o czerwonej fasolce? Mają człowiek, na pewno jej nie połknął. Trzeba otworzyć brzuch. Oje. Oje, Rona. Kapsle, sztuczna szczęka, korkociąg. O, jest. Czerwona fasolka. Kapsle, sztuczna szczęka. No, to jesteśmy krok bliżej celu. No co? Zastanawiam się, czy jesteś wyjątkowo dyskretny, czy te wasze mutacje wyprały cię z ciekawości. Naprawdę nie jesteś ciekaw, co było dalej? Po tym, jak już mnie wygnano? No dobra. Skoro sama poruszasz ten temat, chętnie posłucham. Skończyłaś na tym, jak cię wywieźli. Szlachetni kawalerowie tu są. Zatrzymali się dopiero w puszczy Keddu. Tam mnie zostawili. Samą, bez grosza, w podartej sukni z koronek. A właśnie zaczynały się mrozy. Liczyli pewnie, że coś mnie zeżre. Albo zrobię wszystkim uprzejmość i sama zdechnę z głodu. Ale jak zwykle zawiodłam pokładane we mnie nadzieje. Ale ma Tydzień zmarchy. błąkałam się po lesie. Byłam sina z zimna. Obgryzałam korę z drzew. Wreszcie zobaczyłam światełko między drzewami. Obóz. To byli bandyci. Brodaci, pijani, brudni od krwi. Byłam pewna, że mnie zabiją. Zgwałcą. Albo jedno i drugie. Ale tak się nie stało. Nie. Wtedy się przekonałam, że morderca może być lepszym człowiekiem niż rycerz w lśniącej zbroi. Przygarnęli mnie. Wyjechaliśmy do Nazairu, a ja robiłam co mogłam, żeby się odwdzięczyć. Szybko awansowałam w ich szeregach, aż w końcu zostałam hersztem całej bandy. Sporo przeszłaś. Tak, a moja siostra w tym czasie deptała winogrona i gziła się z minstrelami w pierzynach. Ale to nie ona cię wygnała. I nie za to mam do niej pretensje, tylko za to, że o mnie zapomniała. Dobra, starczy pogaduszek. Chodźmy. Chodźmy. Sztuczny ząb, korkociąg, kapsle do butelek. Wszystko się może przydać. Można tu wejść? Szkoda. Nogi? W czerwonych pantofelkach. To z takiej bajki o czarnoksiężniku z Ofiru. Możesz nie kojarzyć. Lol, czemu on wystaje spod domu? Nie czaję. A, można. Zaczarowane jedzenie.
Fajnie, szłoby tu żyć. Jakby był internet, to by szło, nie? Jest internet, to wszędzie idzie żyć. A, to jest nie mój. Przepraszam. To nie mój. Podłoże i naprawia. Możliwe. Co za stańczyk. 3 misie. 3 stołki, 3 łóżka, 3 miski. Jedne trochę za duże, Ha! inne za małe. Patrzcie. A część w sam raz. Śpią sobie. Nie chciałbym konfliktu z nimi mieć. Co to? Miała złote, ładnie przystrzyżone włosy. A, Reszta ciała tak zmasakrowana, że ciężko cokolwiek stwierdzić. A dobrze i tak. Zawsze wszystko brała bez pytania. Fasolki nie ma, no nic. Szukamy dalej. kurde, mogłem mnie zabierać. Co? Przeszła ci ochota? No i była pizda kołowrotek. O! O ho ho! Kolego! LOL? Można było w sumie ich zostawić. Teraz tak myślę, że można było ich zostawić w spokoju. Dobrze mi tak? Nie, ja chciałem dobrze. Chciałem dobrze, ale nie wyszło. Refleks pośledzony ma... Misie. Marzy, 3 co? stołki, 3 łóżka. 3 stołki i pierdołki. Jedne trochę za duże, inne Dobra, za małe. dobra. A część w sam raz. Ej, może im tego nie będę zabierał, tego jedzenia, co? W sumie to... Niech sobie śpią. Czyli to mam. Miała złote, ładnie przystrzyżone włosy. Reszta ciała tak zmasakrowana, że ciężko cokolwiek stwierdzić. A dobrze i tak. Ej, dobrze. Zawsze wszystko brała bez pytania. Fasolki nie ma, no nic. Szukamy dalej. LOL. Lelo. Gwizdu, gwizdu, ale ładna jest ta wieża. Bardzo mi się podoba wieża. Błędny ognik. Chyba chce mi coś pokazać. Nie można im ufać. Ale ja dałem się złapać.
Kurde. Ten rycerz nie wygląda jak z bajki. Ciekawe, Ej, ma jak się zbroję tu zabrał. tą, co ja miałem wcześniej. Dawniej co jakiś czas natykałyśmy się na takiego zanariego. Tu są. Lepsza od mojej. Ale jaja. I co teraz, kurde? Wszystko lepsze od moich jest. Trzeba się będzie przebranżowić. Bierzemy. Ciężka, a to jest ciężka. 210. I zaś wyglądam jak błędny rycerz. Ale warto myślę, tylko sobie trzeba fajne teraz dać do tego... tylko czy ja będę miał takie fajne? W zasadzie tego nie używam, to mogę zostać przy tej. Bo nie mam tyle glifów takich fajnych, które by mi zboostowały te rzeczy, co ja je mam. Rycerzy jest więcej niż księżniczek. Więc niektórzy zakradali się do bawialni. i A wchodzili- właśnie, miecz. No, miecz jest konkretny. Miecz jest konkret. Bierzemy miecz. Miecz jest bardzo, bardzo. Dobra, ty sobie damy. To jest stalowy, tak? To przebicie pancerza myślę będzie akurat. Szansa na oszołomienie też. I jeszcze sobie siłę ataku zwiększę. O! To będzie dobre. W poszukiwaniu swojej damulki. To jest to taka szabla w sumie więcej jak A potem miecz. dopadły ich skrzaty. Co za ironia. Ej, coś mi się zbagowało i nie mogę biegać? Czy to tutaj... Ej, czemu ja tylko tak Czemu ja tylko tak mogę wolno łazić sobie? A nie mogę normalnie szybko? Jakiś bug. A nie bug, tylko jestem przeładowany, przeciążony. No, ja tego nie zauważyłem. Powinno być. Jeszcze nie. A ja mówię, co tak kurde wolno łazisz? Gerald. Ej, dalej. A bo my nabrali tych zbroi w ciule mule. No pa. No. Dobra. Dobra, moi drodzy, ja tu sobie zakończę odcinek i kolejne przygody Geralta będziemy sobie kontynuowali w kolejnych odcinkach na YouTubie, czyli to jednak okazał się nie być ostatni, ale jest bardzo fajny wątek, także będziemy kontynuować. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych. Pa, pa!